igama lam Amanda Kyusha. Dine problem. I need help, like for real this time. Kudala ndiwazama amanye amancedo, like ndiyile police station. Okay, mandisibeke ke story kanjena. I've been dating this guy. Igama lom andama friend elibizeni igama lomfana. So lo mfana udibana kwam naye kwaku 2023 kwakuzi Easters ndiye ku sister wam. Ndandilonely ndisandoluza i-boyfriend yam. So ndama ndaya ku sister wam qona ndirhala ukonwaba ngalamini. So ndadibana lo mfana. Lo mfana nandibe naye enobaby mama wakhe. Fine. Si datile nomfana noma sithe xa sine 6 months sidate nomfana ndamxelela ubana if awuzukwazi uye kubaby mama wakho like ufocus kwi-relationship yethu sobayi-2 sohlukane, or else sibe ne-understanding thina sobayi-2 yobana nam ndizazifunela umntu nawube nobaby mama wakho, because I do not like to share. Andizuzibona ndisesithembini, isithembi esilambileyo sasekhayelitshe sase-side B. Okay, so benzekile ke up and down kuyo yonke lo process leyo. Ukhona umfana enandichatha naye but use-Rustenburg, ungumXhosa. So lo mfana lo ndidate naye walapha eCape Town ndabona wayengayenzi noyenzi noba athi sleep over at my place. So phaa kum endlini ndihlala nabantwana, ii-twins zika-sister wam plus umntana wam oyigirl. So umfana ke ngoku ndahamba mna ndaya eRustenburg uqala kwam uzibona ezi tricks zakhe. Sitshatela lo mfana waseRustenburg because of boyfriend mos, because lo mfana we only meet during the day okanye afternoon xa ebuya emsebenzini ahambe ngo-9 abheke emntwini wakhe. At the same time akafuni ndidate omnye umntu. Okay, so ndihambile ndayotsho eRustenburg ekutshateni kwam nalo mfana waseRustenburg nam nayo eRustenburg. Okay ke kwaba mnandi eRustenburg nomfana ndizuxoka. Ndaya kungoDisemba, yathi nxa ndifika ngoDisemba ndabe ndibhizi ndithetha nomntanam, sithetha efowunini nomntanam. Into wayenzayo lo mfana wafika endlini esiyobona umntanam. Into bemane yenza bemane siya endlini ayobona umntanam, andibhalele ngoNdiseRustenburg abhale kumbana bendiyile ndiyobona umntanakho, bendifuna uqiniseka uba unaso isonka since wena useJoburg. Ndandithe kuye ndiye eJoburg kwi-cousin yam, andim-owe into mos because unomntu wakhe. And then nam ke ngoku ndizikhayela i-future because ndithanda into estable mna kwi-relationship. Okay ke so wafika ke ngoku lo mfana, mna nomfana wam sincokola nomntanam efowunini yomntanam. So uthi umntana wafika umfana wayoxutha ifowuni wazisendela inamba kamfana wam lo ndikuye eRustenburg, wazithumelela yona. Into wayenzayo ke lo mfana wasifowunela ke nomfana eRustenburg esithi uyi-boyfriend yam, undazi mna ndiseJoburg ku-cousin wam, kwathi ngathina ngani. So into endandiyenza ndiseRustenburg ndandimhayida mos lo mfana, like ndandingamncuki, ndangathethi naye mna after xa umfana wam esendleleni. During the day ndandimhoya during the day, but ke ngoku it was not like lovey-dovey kind of chats. So into wayenzayo wabona wascreenshota ke ne-conversations zethu wathumela kumfana lo waseRustenburg. Fine, lihambile. Okay ke wamthumelela ke ipilisi esithi yena une-AIDS. This guy wathi une-AIDS, wathumelela umfana wam lo ndihleli naye apha eRustenburg, wathi une-AIDS, wathi nazi iipilisi zakhe azitya, but ezi pilisi ziphezu kwebhedi enento ene-roses. Wamthumelela ke sithi ziipilisi zakhe ke ze-AIDS. Okay, sharp. Saxabana ke nomfana lo ndikuye. Into endiza ndakubeka ndiyakwazi uphuma kuloo situation uba siphinde sibe rayithi nomfana. Ndaye ndathi mfaneni, okay, into masiyenze, masihambe siye eClicks okanye eDischem siyothenga i-home test, sizenze i-HIV test ngokwethu endlini. Then if ii-results zakhe yena mfana, because ndineveki ndikuye or 2 weeks, ndathi ii-results zakhe baziphume zisithi negative, zathe zam-positive, azayazi kumfana ubana nyhani ke ndinayo le AIDS. But uba ii-results zethu ziphume zisithi positive, kusho ukuthi mna ndifike umfana sele naye i-AIDS. But to cut the story short, waphela umfana ke siba rayithi ke, sarayithi emveni koko. Then ndabuya apha eCape Town
Okay, ke ndayolala esibhedlele ndiyokwenza i-operation yaba yi-low process, but this guy ke ngoku was there supportive esithini lo lapha eCape Town phofu, knowing into yobana mna ayastate, but wabe ebhisi ke ngoku eyondibona esibhedlele esithini. Okay, wonke umntu esithi amane uyakhathala lo mfana Amanda, khakuphinde umnike i-chance. Rustenburg, you're not even sure about if you're Chantono ukude go when you are in Cape Town, Rustenburg. Okay, sharp. Lo mfana, the biggest mistake enayenza yaba kulala naye ke ngoku ne after 3 weeks ngibuyile esibhedlele ndayolala kwakhe. One before thought lo mfana Rustenburg. Okay, another red flag ke ngoku after eza conversation. So yabe yaphendula ngomfana Rustenburg. Sharp, life goes on. Ndiqoma ngiqhubeke nojola naye ke sa date ke nomfana fine. But kuyo yonke loo nto ubaby mama is still in the picture. Ngimphinde mfana man mna ngikwazi ushare. If uzawufuna undishare ngoske siyazi into bana nam ndinomntu wam, because ngoku emotion into yamaSerustenburg. So ke ngoku I need to have my own boyfriend mna soze ndishare, because asiyazi nxa ekum umntu wakhe ulala nabani uyamphathela izifo and all that. Okay, so umfana into wayenza, okay ke to cut the story short wethu, because ziye zaninzi into ezenzekileyo in between, but lo mfana esenza into ezi. So ngoDisemba ndabuyelana ne-ex yam yakudala, buyelana ne-ex yam, izinto zamnandi between mna ne-ex. Ndathi ndihambile ngoDisemba ndenzelwe imessage ngabantwana besithi nanku lo bhuti, mama nanku uTasiya uhamba apha endlini ezirhangeni, ispace sasekitchen endlini sincinci, uziqonda silisebenzisa umnyango wasekitchen, so sithi passage okanye sithi irhanga la ndawo. So uhamba phayana, iroom yami isebheka, xa uhambe phayana even apha endlini ngaphakathi iroom yami isebheka. So uhamba phayana ezipassageni. So abantwana bandixelela into yobana ungenile ke endlini wasika intambo yefriji yam. Intambo yefriji yam yayimfutshane, so ndandisenzela into yobana izikwazi ibende. Ndandimcelile ngoko bana ndicela ne-extendele yona, ndathenga i-extra cord, wayisebenzisa wandenzela. Wathi nxa ndimbuza uba uqhawula nto intambo yefriji, wathi ibiyenziwe nguye, so uqhawula laa ndawo enesalutepi yakhe. Okay, ndiyabuya number 2 because I need help. Okay ke, so part 2 wesi story bendisibalisa ne. So okay ke, umfana ke ngoku esi story ke ndifuna usenza sibe short because it's been 3 years ndikule trauma ndikuyo, like that is why ngonqoma ke ndizova mhlawumbi abanye abantu bazawuthini, because andisayazi uba mandithini anymore. So into ayenzileyo ke ngoku, umfana waqhawula intambo yefriji ndiphele apho ne kulaa ndawo waqhawula intambo yefriji. Ndabuya ke nam qobe mani abantwana kaloku nabo bazawuba tromps endlini, ndilibele mna kuhlala ndonwabe abantwana beqhawulelwa ifriji ngumntu oze nam apha endlini, because wakhe waqhawula nentambo yeWi-Fi before ndingekho ndiselitha park. Istory side mani lo mntu. Okay, so ndithe ndibuyile ke ngoku ndimbuze ubana hayibo uyisikela nto intambo yefriji yam. Wathi ke nak impendulo yakhe uba ibidityaniswe nguye ngesalutepi yakhe, mnya ngeblack tape yakhe. Obviously ngumntu oyindoda ebekhona ebomini bam. Alright, so ndisisendiqokela zonke izinto oyindiphathele zona, because lo mfana wayiphangela ejimini, so bendineetowels ezininzi endlini, wayendiphathe nee-hair dryer, like into ezinjalo. Ndaqokela yonke into oyindiphathele yona ndayifaka kwelinye ibhakethi. Okay, so uthe nxa efika ke ngoku wathi wafika izinto ndizibeke apha njengoba apha eyadini endlini, ndazibeka apha ecangeni komnyango. Ndabe ndisithi andifuni zibe kude kunomnyango because ndiyamoya ukubana angangena azibe, so ndifuna zibe lapha kwindawo esiyibona kamani ngoDisemba kushushu umnyango uvuliwe. Wafika lo mfana, ndathi nxa ifikayo ndavala umnyango endlini, ndatsheka umnyango. Wathi yena bana ufuna into zakhe. Ndathi make andikufuni mani, ndiku-understand ufuna ntoni apha endlini. Wathi yena ufuna into zakhe, andikho sendlini mani, sorry ngomane ndijonge ndibhekabheka. Wathi ufuna into zakhe. Okay, ndamake nazo ndizibeke apha phandle because bendiyazi uba izawuba si-steps sakho esilandela, because every time sisiba ne-argument ndisitha ndimfuna uve kandifuna izinto zakhe. Ndamake so ke ngoku ndizibeke phandle. Wayimphathele nesibane esasisihle for epasageni endlini esasisenza bright, besinqa silayite leso sibane silayite indlu yonke, like
uba ndisilayitela apha epasejini awuve kube bright indlu yonke. Neso sibane sona ndisothulile ndasifaka phaa kwezaa zinto zakhe. Sorry. So okay ke lo mfana wathi ke na ke uzozithatha akazozithatha ngoku. Ndamaka ningasuzithathe ngoku. Into awayenza ndambone buya umva ezawukhaba icango lasendlini lile aluminium. So ndascreama ke make ngonxa ndibona izawukwenza loo nto, uyabo? Obe kugqitha abanye abantu abayi-2 estratweni. Ndabakhona mani ncane incede torho ncane ndikhuphele lo mfana apha eyadini. Okay. Hey umuntu mani wangathi unamadimoni nxa ndimjongile wangathi like ngathi uyagula like yangathi akekho right. Okay. So nditsho nakweni maka man something is wrong ngawe because why usenza into ezinjena ezoyikisayo nxa ukhweleta okanye kusenzeka izinto sinezo misunderstanding. Okay ke lo mfana into okay ke ahambe ngalamzuzu but ahambe nazo ke izinto zakhe. Ndabe sendifonele ne-cousin yam plus nenye i-friend yethu. Nyani u-cousin wam babe ethumela ke abantu mabakhawuleze bafike. Nyani ke nxa befikayo ibe seyifika ne-friend yam ibuze uba kwenzeka nto ndiyixelele. Abuze ke abe sengena naye lo mfana again ke ukubona abantu masibengena apha endlini. Buze kwenzeka nto ndimxelele make ndimaka ndimfuni mna lo mfana. Ndimaka ndimfuni mna lo mfana. Athi yena athi ke na ke u-friend lona tasiya uyeva uthi akakufuni mos ne so awufuneki nganto apha. Wabehamba naye nomntana o like abantwana bakwazi bazi-straight talk. Lo mntana besithi ufuna nto endlela abantu usahleli ndoni kodwa uyaxela uba awufunwa kwathi ngathina ngani. Lo mfana into awayenzayo wathatha okay wathi ufuna igram. Guys, I'm not sure baniyazi le gram thetha ngayo. Igram leyo gram omnyango xa ungaphakathi for more safety. Icango lasendlini lalahlekelwa zizitshixo so wasenzela igram. Igram ithengwe ndim. Ezanto zodubula kwi-aluminium ecangweni ezanto ezasikhonkwane sokudubula for i-aluminium sidutyulwayo size nam zithengwe ndim. The only thing lo mfana ze nayo ngumtshini emsebenzini obana andidubulele elicango andifakele le gram. So uyifakile ke le gram so uthi ufuna ke ngoku adlo mntana nxa kanti izinto zithengwa ngu-Amanda then wena why uzoyifuna igram. Athi ke na ke ngamandla akhe. Man kothuke wonke umuntu amandla akho hayibo athi ufuna neza zinto because nawe izenazo maka izithathe zonke ndimkhuphele ezazikhonkwane ze-aluminium ndithi ayihamba nazo ahambe. Nditshixa igate ndoqoba ndihlala endlini. Abe mane ndithethi sesenza i-small talks ku-WhatsApp lo mfana. Okay manje ndimphendula. After that wayebusuku ke ngoku phaa ngo-11 mane ifowuna ke icala ndimphendule ku-WhatsApp. Ke ndiyakuphendula ku-WhatsApp. The only reason ndizanda ukuphendula ku-WhatsApp is ndifuna ukubonisa ubana andixabenanga but ndifuna le relationship iphele. It's long overdue kudala sijikeleze endaweni eyi-1. Okay umfana ngoku into ayenzileyo wanantsi ndithe ndisahlele ifront nxa ndiphakama phaa ngo-11 ndiyaphakama ifront ke ngoku kuba ndisiye ekamreni sizolala nabantwana. Wathi wathatha ipicture yam wayifaka kwipage ka-Eskom esithi manditokelwe umbane kwathi ngathina ngani. So wandithumelela eso screenshot namaka I do you mntasa if loo nto leyo ivisa kamnandi do you. Ndathi nxa ndigqiba ukwenza loo message ithi do you mntasa namba wayefuna ndimcenge nawe ndifuneka nditheni wagibisela ilitye endlini efestireni. Ndaxhuma kanti nomama wase-next door uyivile le nto. Umama wase-next door ke nomama babezi-friends umama mesaphila. Then wabe okay ke ndibe sendixhuma mna ndileqa nqoba ndifuna uqiniseka ngenxa sinangu sisithi tshe ikona. Okay ndifowunele enye itshere lapha kufutshane ize ke le tshere ndibe sendiyoyikuphuma phandle kusebusuku phaa ngo-11 ndiligwala ke mna ndimntu oyikayo uhamba ebusuku. Okay ke ize nyani le tshere ke sihambe sothatha usista wam omncinci azusista wam omncinci abone naye uba hayibo yophuliwe nyani ifestire. Sibe sifoyela amapolisa because ngoku nabantwana batroms yiyo yonke le nto. Ndifoyela amapolisa angafiki but afike sekukusasa ke ngoku amapolisa. Ufika kwa amapolisa ndiwathathe ndiwase kwakhe ne ndichaza uphule ifestire endlini. Ndiwathatha amapolisa ndiwase endlini yakhe. Nxa sifika kwakhe safika yena noma andiyamazi apha afumaneka khona. Thatha amapolisa ndiwase kwababy mama ndithi ulapha xa ngekho kwakhe uba lapha. Okay ke anqonqoza amapolisa kwababy mama wabethukisela ba amapolisa zisenkazana kwathi ngathina ngani shapha akavuma uvula. Athi ke la mapolisa usime eminyango kwababy mama athi awazukwazi wona ungena ngenkani apha kwababy mama because
Sekwabe sigcwele nabantu athi lamapolisa bazokwazi ungena ngenkani apha kwababy mama because akho case, akho warrant of arrest. Atsho ngusi lapha phambi kwendlu athi hamba wena sisi uyovula icase epolice station sizokwazi ufumana i-warrant of arrest, then i-criminal ibanjwa noba iphi na sizokwazi umbamba lo mfana. Nyani ke ndihambile kwange-Christmas day, ndihambile ke ngoku sayotsho endlini. Xa ndifika endlini bendilele bendisenza into endenze ndalala ebusuku ngalaa mini ukuphulwa ifestire, ndandisenza ii-salads for Christmas because endlini ngeChristmas kupheka mna. So ndaqoma khambe ndigqibezele besendibilise iitapile for i-potato salad. So ndiqoma mandigqibezele potato salad ke ndiyenze athi gqi lo mfana ndisesekitchen ndisebhizi ke ndisaphila off inantsika amaxolo apha kwiitapile zam. Athi gqi lo mfana kube kuphuma le cherry bizonjonga ukuba ndiye ndalala njani after kophulwe ifestire. Wabona usista momncela apha naye ezojonga. Athi lo okay abesithi gqi lo mfana ibesithi le cherry athi awubona usista wam lo mfana jika ile cherry sujika ngena ebesimpusha ngapha bangena angafuni uphusheka lo mfana aphele exabana le cherry kheke ayowa lo mfana waphuma lo mfana uzandibonisa wahamba. Athi usista kutheni sithi wakubonisa lo mfana mana masambe sibheke police station. Ndimake mandigqibezele nje tata asuyigqibezela ubuya kwethu sihambe nosista wam siye police station. Xa ndifike police station ndichaze uba ndizoba umuntu ophule ifestire ekhaya ntoni igama lakhe ndilibize nguSiya. Kubizwa igama lakhe nefani yakhe apha police station make ewe nguye. Kwathiwa okay khawujikele ngapha ndiyojikelisa ebacuphini. Xa ndifika ebacuphini kwathiwa Amanda Tyusha ke make ewe ndinguye. Kwathiwa okay ke siza kunika ithuba lobana ufake icase yakho, then after that nawe uzawubanjwa because lo mfana ebelapha ezokubambisa uthi wena uphule ifestire yakhe. Ndibuze make njani kodwa mna bendiye namapolisa kwakhe ndiyophule njani ngoku ifestire, ndingawasa njani amapolisa endlini endiyophule ifestire kuyo. Okay, I'm coming back with part 3 of this story. Akale case yam. Okay ke xa ndifika ke nyani ke ndichaze kubana ndisibeke istory sonke ohlobo ndisibeke ngalo apha. Abesithi elipolisa kazi ke litsho nalithi ndimnothise man ba something like ngathi umuntu udlala i-tricks lo mfana ke ngela xesha bezobambisa. Make why he's full of tricks because kudala elimoshela izinto like it's been a while ndizama uphuma kuye but ndiye ndithi umuntu like aba ezinye guys akho uzomela umuntu toxic. Uthi umuntu obhalela i-message because it's not la guy yase Rustenburg kuphela ibhalela i-message. So uthi umuntu awubhala i-message umuntu aqomba I don't need this in my life. Okay. Phofu yonke lonto uGuy uyaqhubeka nobaby mama wakhe. Okay. So alright ke ndilibeke ndifake ke case ngqibe ndibizwe ke ngulomcuphikazi ngumuntu omnyama athi kumbana so into ezakwenzeka ke ngoku because uGuy naye ukubambisile na uzombambisa uzobanjwa. Nikhumbule bana iChristmas last year ngo2025 bingolwesine Thursday. Kwathiwa ndizobanjwa ndizovela ecourt Monday. Mind you ngizobanjwa into endingayenzanga. Kwathiwa ndizovela ecourt Monday. Okay. Hayi nyani ke ndibiza usister wam because ndihamba nosista wam. Ndimnike i-bank card yami ekumposa sogqithe center. Ndimnike ikhadi, ndimnike izinto engandiziphethe apha kum nesitshixo segate. Okay. After ndimxelele usister wam ndiyabanjwa ke ngoku ndizovela ngoMvulo ecourt. So yawubonakala ecourt bana ndiyakhululwa okanye ndiyahlala because under DBV into ezinjalo. Like but i-terms zase-police station azizuthi mhlawumbi i-gender based violence bane-terms zabo abasebenzise but ke ndibanjwa under lo term ithile kuthiwa ndiyophululeka ifestire. Okay ke ndithathwa ndithi nxa ndithathwa ndiyobekiswa iminwe ke ngoku besisithi gxa uGuy ehamba ne-boyfriend yam ifriend yam le ibisendlini the previous day ibithe kumfana makahambe ke nxa ndimxela umfana uba ndimfuni. Afika uGuy xa ndizawubekwa iminwe athi yena hayi ndizocima icase ndizocima ilityala lo muntu uhlala nabantwana ndifuna sithethe athi amapolisa ubunexesha elina floated ngokubuza umbambisa uzodlala ngomthetho wathi ngathi nayo but ke iphele ingacinywa icase like lingacinywa lityala yena athi uzolicima bese akenzanga nto lo muntu kodwa wathi wabe like esenza noise esenza isini kodwa tata amapolisa wethu lo muntu wakho umjongo uthule kanjani uthule umuntu wakho wena
center of attention kule police station. Uba ubungafuna umbambisa ubungazuza apha and ubufuna uyicima ngojike kwamsinyana wazoyicima kabe kusokha ukhula imitya kwethu sikuthatha siyokufaka iziseleni kwa wena. Okay ke sabanjwa ke sobayithu sahlala and then ke ukukhumbula ukuthi yena uye police station ngokwakhe sithi andenza nganto. Okay ndakhulwa ngecawe mna koske like abapolisa like amamele izitori zethu ndakhula ndim nomnye umntana even khulwa icawe bebanjwe ngolesine ndakhulwa ngecawe kwaku 2:30 emini. Okay ke ndagoduka ndafollow ngisister umfana isithi ke usister okay lambi ixesha ba ngomvulo ndenzela imessage ngisister umfana isithi usister umfana bana Amanda ubhuti ubanjusiwa ePaulsmo because wena ubungekho ecourt. Ndibuza mabenza yothini mina ecourt because bekuthiwe emapoliseni ndizawuxelelwa xa mna kufuneka ndiyile court, so I can't find it mandiye court. Athi hayi ke kuthiwa phayana kuye wabuzwa umangalo wabe engekho. Ndiqome iyangiconfuse amalento ke ngoku. Ndidibana nomnye umfana wayebanjwe ohlala apha e-areani yethu, ndidibana naye apha estratweni ndisiya kwifriend yam. Ndithi kulo mfana yethu ndimothi kulo mfana ba uphumile wena, athi nake uphumile lo mfana. Abuze mna kwenzeke intoni make yothi la mfana uthathe usiwe ePaulsmo. Athi ke nake lo mfana kaloku ingxaki yakhe labra uyaphika uthi akayenzanga lento of which siyamazi ngathi sisonke siyambona ubuyenzile into amabanjwa abantu baqhela ubanjwa bayayazi bona bazibona njani andiyazi ke maka uyayiphika like ndothuba uyayiphika uyiphika njani kodwa into yenzeke nami ndikhona. Okay fine, to cut the story short umfana ke waxoxa waphuma. Okay ngexesha zawuxoxa wanibhalela ke pha bawucela ndimphathele isipaji sakhe wayisinike ichomi yam. Xa ndimphathele isipaji sakhe abantu bakokwabo abekho basemaXhoseni, xa ndimphathele isipaji sam isipaji sakhe sorry ikhadi lakhe liphana wenzela banxa kuthiwa ibail akwazi bana acela umuntu abomkhuphela imali yebail. Okay nyani ke ndithathe isipaji sakhe ndizenzele ucashback ndiqhuba pha kulo ndizikhuphela imali ubharishe ndiyotsho ecourt ndifike nyani ecourt ke ndimlinde kanti uzawufumana i-free bail umfana. Ndamnika ke into zakhe. Okay ke okay to cut the story short wacela amaxolo umfana wabezi explain ntoni waze wanithanda kwathi ngathina ngani indaba engicingwa na ifriend yami hayi man Jomi uyakuthanda lo muntu kwathi athina uyavuma i-mistake lena kwathi ngathina ngani. Ndithi kumfana azimana problem yo data now, the problem is ufuna ba system of which nandichoose isuka mna into bana andizingene ezisithembu. To cut the story short saphinda sazama ke nomfana examine kwethu ndabona manje imisibhanqa apha because into yenza lo mfana uba kumhlambi for 2 days abekho baby mama wakhe senza ichazi ngoku fuck. Ndinale mail based kuyo yonke ke le process yami yale 3 years yena lo up and down lo mfana ndinale mail based yam akho ningayezo ndimbasela yonke into ijolo yami intoni zonke into. Okay mail based ngo February or January sihleli sobayithu ungikhumbulile ndiyami ndiye kwakhe. Okay ke sihlali sobayithu ufika ifriend yam but ke no mail based siphele sisiba i-item like sijola ba hayi man kudala man sinqubeka sobayithu whereas uyazi into bana kudala ndaba kuwe like ukuze sibe zichomi wayengcwasile wayenifunile then saphela sisibaze friends. Hayi nami ndibenza it but nami uyafanda ndiyakukhweletela nxa unento zakho zenzayo ecaleni, so why not. Okay saqala sababu uyifihla ke kulomfana lento but ndiqoma hayi man why ndizoyifihla because it's not like lo muntu i-boyfriend yam unomuntu wakhe angasoze amyekele mna ndizamile for 3 years ukuthi bana mandi fight for ibe i-relationship but ayivumi. Okay sadata yena mail based, so mail based besiza ngemoto azondithatha. So the other day ke ngokuqala kumfana ke ngokudubula kuyo yonke lento like ubhombisha uyondithatha kwa mail based sihleli no mail based nomfana wamphofu ke manje uye ukuthi mail based because we now an item sihleli ke nomfana wami siyasela umfana wami ufikele ngubhuti wakhe ebefikele ngobhuti bakhe abadala bayithu bathi omnye sehambile so sihleli nobhuti wakhe afike ke okay
wafika sihleli ke sizichilele kamnandi siyasela. Wafika umfana, wafika wantsala ndingapha kwe-coffee table e-lounge yakwamfana. Wantsala, abo mnayibo wenzani, because andim-understand uba kwayisibindi soba nahambo ndithatha kwenye indlu usithatha phi. Antsala sehle ngesitrato entsala. Okay, xa sifike ekoneni athi, sorry, if ujola nolulama uzohamba uye kululama. If sorry ngobiza igama, okay masimthi igama sithi ngolulama mfana. Athi budeyitha naye usawujika uye kuye. If ujola nam uzohamba nam ngoku. Ndema ke mna ke ndamjonga wahamba. Wathi nxa iphaa kude ndiqonda ndizokwazi ukubalanisa isidudla. Wathi nxa iphaa kude ndaguquka ndaphindela emfaneni wam ndahlala. Okay, hayi siye sahlala ke nomfana wam saqhubeka kwamnandi. Ndalala pha emfaneni. Following day okay. Hey guys, I need help manyani. Can you I don't know what to do because sana kuningi. Okay, I hope guys banani bayipart yokugqibela lena to this long story of mine. So into ayenzileyo ke okay, ndiphele kulaa ndawo mos yobana waphele hamba kumfana. Okay, following day ndivuke ndize endlini ndilungise sabe sohamba nomfana like mhlambe ngishintshe izinxibo ezinye izinto. Umfana afike nyana ndithathe sihambe siye kuye endlini. Sasaya ka sister wakhe, sahamba saya kwa sister wakhe, sathini. After that sibuyile sazapha site B ebusuku sizisele abantwana into yotya. Xa ndifika nyana endlini ndifike ndikhuphe into lento siyithengele abantwana yotya ndibanikeze babentshilo bandihlala nee-twins plus i-19-year-old yam. Siphume. Xa ndiphuma ndikhwele emotweni yomfana bese sithi lo bhuti avule icango lemoto yomfana wam andikhuphe emotweni yomfana wam anditsale. Ndibambelela, hayibo wenzani. Okay, umfana wam ade kuphele capho naye afike andiqhithe uqathe mbokhwela emotweni ndihamba ndokhwela emotweni. Mosebethe lo mfana bana mandijike if ndijike ndiye kumfana lo wam if andisajoli naye. So ndijikile ndaya kumfana wam ndaqomba uyenze izimos yonke lento. Okay, ndijikile ke nyanda ya kumfana wam. Khumbula ke ngoku yonke lento eyenzekayo umfana une-court order, and then usister wam wayenze une-court order ngelityala lam naye. Usister wam wayenze i-protection order ke yena ke ne against because lo mfana uvandalize endlini ngenxa uzawusika iintambo zeefriji ezawukuphula ifestire kuyo yonke loo nto lendihlala nabantwana. Umfana wam wambonisa uba andikoyiki ngoku, like I've had enough. Ndahamba ndokhwela emotweni sahamba nomfana wam. Okay, khangaphinde ke ngoku ayondikhupha emotweni, but xa sidibana endleleni umfana wam hleka kulaa moto wena, hleka le into ezinjalo. Heyi, sihambe lo mfana wam simshiye. Okay, lo mfana ke ngoku waya endlini yomfana wam, wafika kukho abantwana bakamfana wafuna inamba. Abantwana bamnika because abazi into mos abantwana. So umntanam ke ngoku yena ubabona abantwana sebemnikile inamba because abantwana bethu bayavana. Babona sebemnikile inamba, athi umntanam ngenakhange ndimnike laa bhuti inamba because uzawubasokolisa abazihlala kamnandi. Nyana besefowuna umfana, funa mna samblock i-calls, samblock wafona kuWhatsApp, samblock kuWhatsApp for private. Sazidropa i-calls. So into ayenzileyo uyaqhubeka ukublokiwe kuWhatsApp, ziblokiwe i-calls zakhe. Wafona create i-fake account kuFacebook wanibhalela nana ntonto zenza umntu angenguye ke. Ulazi igama lomntu alisithiyelo Mazithulele, igama ethi Mazithulele. Uthi ungwaseGoogle lethu. So ndingamphendula mna lo mntu because akho ndizayithatha umntu endingamaziyo. Okay ke lo mfana manibhala ke andimphenduli mna lo Mazithulele, manibhala. So wabhala kule account yakhe wabhala umfana wam. Andiyela igama lomfana wam because besizi-friends. Wabhala umfana wam ba kandiyeki thetha isasitori saseRustenburg. Luckily ngoku umfana uyasazi isitori saseRustenburg. Ba kandiyeki yena une-AIDS tontoni
lo mfana wafota ipilisi eziphezu kwetawuli ke ngoku, ipilisi ezimhlophe eziphezu kwetawuli emhlophe, wathi nansi iproof yale AIDS yakhe. Ndiyaba iproof ye-AIDS yakhe, iproof yantoni na ipilisi ezimhlophe eziphezu kwetawuli emhlophe. But ke wasifota. Thumela umfana screenshot yonke lento athumele. Tamaye kaloku uba wena uyafuna siyeke singayeka mhlawumbe uyikisela ubomi bakho kulo AIDS yakhe, otherwise I don't mind it bana singahamba siyotesta. Okay, athi umfana hamba ndiyama kuba ndizazi i-tricks zalo mntu mna ndisondikekele lo mfana. Okay, no problem. Ingqondo yehlisiwe ngoku ndifumene umuntu ushonga istory sakhe. So to cut the story short ke akhange still ndabe ndimile kwelithi andimfuni. Wathumela umfana wami messages ke ngapha phakathi evekini. Thumela messages, enye yezo messages andamanzi sifaka njani ke screenshot so that nizozibona ezi messages, but kukho nezideletiweyo. Kwezi messages ideletiweyo ebesithi ke ngoku emfaneni wam bana uba akandiyeki umfana wam uzawurepha umntana kamfana wam okanye uzomrephisa na umntana kamfana wam. But kukho ii-threats ezinjalo bana akho umfana akakho safe. Umthubela ngabantu kwathi ngathina ngani nomtshana umfana wam kapha eyadini kwakhe uhlala nomtshana wakhe, but umtshana wakhe unehoki yakhe ecaleni. So umtshana apparently ke uyaziwa wayeke wahlala apha ezantsi kule side B yethu. So uyaziwa pha lo mfana lo strangler is. Wathi lo mfana ukubhalwa nalo mtshana ke ngoku messages. Athi ke ngoku okay ke ingabe ingxaki lanti ke umfana guys ngicela nincede. Umfana asifodele kume message athi ezi zideletiweyo ngoku le part ithi inezi message achazana uba uzawurepha umntana wakhe kwathi ngathinanga. Nendothi ukuba umuntu omdala kangako ne-43 years like urhala urepha unaye naye umntana wentombazana nantsapha iimanga zakhona le nto. Okay ke so ayiphela ngapho ndicela uncedo. Hey guys, izitshomi zami emsebenzini bekhona enye ifriend yami ebhala ifriend yalo mfana akawuthethe naye sana, it's too much ngoku because apha endlini ngoku uyatsiba mos i-court order ithe angayendlini uyatsiba nansi ipati ndiyilibala ebekhe wangena phaa endlini. Uyayazi mos bangenwa njani endlini because nguye into endenzele igram. Ungene phaa endlini wavula iifestire zekamera yam. Andimazi ke noba ufuna undichochola ebusuku okanye ufuna ungenza njani, but uvule iifestire zekamera yam kutshixiwe, but yena uyayazi indlela yongena. Ungenile wavula iifestire zekamera yam wakhupha ifowuni eyayisedrowini wemkanayo, and I think wayiye kwijakethi yomfana wam because wayendibone ndinxibe ijakethi yomfana wam eLacoste. So I think nalaa fowuni mhlawumbi wayicinga fama yeyomfana wam. Okay ke to cut the story short ke uqhubekekile ke senzele i-threats umfana wam. Ndathi ncama ndithi mntana abantu azodubeka ubomi bakho emngciphekweni nobomi babantwana bakho emngciphekweni, masiyiyeke le relationship. Athi ke nako umfana okay ke no problem, hayi nyani we both agreed ngoba masiyiyeke. After that uthi umfana wathi makandi unfollowe kuFacebook. Umfana wam naye wan-unfollowe kuFacebook. Uthi wathi ke ngoku makandi unblocke kuWhatsApp. Umfana waqhubeka akazukwazi ukuyenza leyo, wathula but akamphendula. Wathi lo mfana ndi-unblocke kuWhatsApp wogqiba kwakho undi-add kuWhatsApp wakho. Nyani umfana wam enze njalo because mhlawumbi ndandibona naye besisoyika ntoni kangaka mazi but ke mhlawumbi woyikisela ubomi bakhe because asimazi umntu onjeyana ubana angenza ntoni, uyabo. Okay, but ke nam ke it's scary. Nam andifuni uxoka iyandoyikisa into yalo mfana because andiyazi bizawuphelela phi. So into eyenzekileyo ngoku izolo ndihleli nefriend yam, ndikwafriend yam ngoku. So bendihleli nefriend yam sizincokola nje ndilinde umfana wakhe uzophinda. Umfana wam awubuye because Friday uyawafika umfana wam salungisa izinto sa-right. So ndilinde yena ke ngoku but ndilinde apha kwafriend ifriend yam ibisuka emsebenzini izohlamba then sizohlala phaa kum endlini. Sithe salindile sinjalo wathi lo bhuti athi ucela uthetha nam. Ndima apha ngasemnyango ndithi mna ke hayi singathethela kule ndawo because mna ndiyakoyika. Ndoyika nobheka eshop, ndoyika nogqitha ebantwini abamele ingathi ndizawuthi xa ndigqitha bakhuphe ikhani bandidubule mhlawumbi bathengwe nguye. So ke ngoku izolo ke ngoku
athi ufuna uthetha nami ndisabele kathi yena ke akuthi ningaseli ndithi mna ke hayi asinqanwanga like nxa thina naye ndiyamphoxa ke like nakuWhatsApp ubuya bhala because number yakhe andisayiseyivanga ndiyamphoxa athi yena mandinithele i-pics okanye ndinithele isavana ndamna loo nto ufuna uyithenga wathi kama ngasabusothetha manje ndingafuni tu but luckily kwabe kukho umakazi wale friend yam ehlela apha kufutshane nathi ndamna ke hayi thetha apha kule ndawo ndiyoyika mna uthetha nawe because andikwazi uzawundenza ntoni whatever into ufuna uyithetha ndifuna siyithethe phakathi kwabantu so that if uyandibulala undibulale siphakathi kwabantu because ziyoyikisa iimeseyiji zakho ozenzayo ozenza kum nozenza emfaneni. Okay, ndizawubuya ke ne-last part because bendicinga ngezaba yi-last part lena bendizanze gazi xa ndincede torho please. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Nangisisi ucela lisito nge-ex-boyfriend lemhlukubeta kwe-ex-boyfriend ithi noma sisi angathola i-boyfriend lesha iyambhalela imtshele ukuthi yona inatha amaphilisi abahambe bawotesta uthi yamharasa nje kakhulu fika nalahlala khona etoba harasa uthi ucela abantu base-South Africa kokuthi abamside kule nkinga lapho ke ninayo. Do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.